J'observe tout autour de moi. Mais il n'est toujours pas là. Je rêve qu'ils me prennent dans ses bras et qu'ils me disent tout bas: épouse-moi. Va-t-il s'agenouiller? Si oui, j'en resterai bouche bée. Mais le temps passe soudainement et je l'attends impatiemment. Mais quand va-t-il venir? Cela fait depuis longtemps que je songe à ce moment. Je lui offrirai un bel avenir, mais à condition qu'il ne me fasse pas trop souffrir. M'aurait-il oublié après ces deux belles années? Je n'ose même pas y penser comment je souffrirai. Ou peut-être me trompe-t-il avec cette jeune femme futile rencontrée lors d'un ancien dîner. Le temps passe souvent, et je l'attends finalement. La pluie tombe sur mon chagrin. Il m'a posé un homme. Le soleil lumineux et ardent enflamme le paysage. Sur le chemin de sable et d'un blanc immaculé, le vieux pêcheur s'épongeant le feu de cette canicule suit avec difficulté l'enfant qui sautille, s'extasie et jubile. Quand un jeune lapin surgit d'un petit monticule, l'enfant hurle et gesticule pour attraper l'animal qui se dissimule dans les hautes herbes qui bordent le chemin. Il se lance à sa poursuite et soudain, au détour du chemin, devant ses yeux ébahis, surgit un étang. Vision sublime, véritable oasis sous cette chaleur écrasante. Il appelle son grand-père qui arrive quelques minutes plus tard et installe méticuleusement son matériel pour la pêche. L'enfant devenu volubile lui explique: « Je vais explorer le paysage !» Il court vers l'étang. Une fourmilière se dresse soudain devant lui. Petit édicule circulaire où s'active une multitude d'insectes minuscules dans un balai qui lui semble futile, inutile et ridicule. Plus loin, des libellules. L'une d'elles attire particulièrement son regard. Elle plane, puis lui tournoie, virevolte, plonge et caresse la surface de l'eau sans ridule de son aile aux couleurs du lapis lazuli. L'enfant tend la main et se penche pour l'attraper. La chute semble inéluctable au grand-père qui hurle, se précipite au secours de l'enfant et lui ordonne de rester à ses côtés. Le temps maintenant semble long à l'enfant et la pêche une occupation inutile. Il attend. Il attend en vain. Les poissons ne se montrent pas. Son visage juvénile s'assombrit, comme le ciel, qui se met à verser d'abord quelques larmes. Il devient plus virulent et laisse éclater sa colère. Il s'illumine, éclate en grondant. Une petite lumière et une averse de volant s'abattit immédiatement. Le grand-père et son petit-fils oublient la pêche et leur matériel, disent adieu aux poissons et cherchent désespérément un abri. Un bruit, une lumière, une illusion, miracle, un véhicule, une portière s'ouvre, un conducteur souriant les invite à monter. Ouf, ils sont sauvés. Dans les sommets des arbres denses, presque impénétrable soleil. Un cri perçant se lance et éveille la jungle de son sommeil. Le vert des arbres se métamorphose en couleurs rocambolesques, mais une teinte s'impose davantage que le reste. Parution phénoménale, au reflet bleu pervenche et de jaune impérial silhouetté parmi les branches. Et comme les pétales d'une plante s'étalent à son âge pompeux, dans la lourdeur somnolente du labyrinthe somptueux. La paire de perroquets allume par leur passage comme la flamme d'un briquet la palette du paysage. Mais un félin prédateur sous la frondaison parée. Les perroquets prennent peur et s'envolent à jamais.
te déclamer avec ardeur ce qui me pesait sur le cœur. Un oiseau de mauvaise augure s'était posé là, sur un nid. Tu jouais au chat et à la souris en me laissant seule dans la nuit. Avec mes rêves, avec mes peurs, je t'attendais au pied du mur et l'oiseau de mauvaise augure me sifflait un air moqueur. Tu as brisé mes sentiments en me laissant seule infiniment, comme une pierre au pied de ce mur. Toutes tes belles paroles, aujourd'hui dans la nuit, s'envolent, comme l'oiseau de mauvaise augure. Attends. La libellule, invulnérable libellule, minuscule véhicule sans matricule, tes quatre ailes particulières gesticulent et te désarticulent. Et tu traverses les airs d'un vol méticuleux, presque miraculeux, en franchissant tous les monticules sous la canicule. Hallucinante libellule, les reflets multicolores de tes globes binoculaires donnent un air patibulaire. Mais malgré ton impulsivité, tu préserves ta popularité. Et tout le monde te vénère.